Nim no txaus ntshai tshaj plaws na. Yog ib qho xov xwm txias siab na. Nplog lub tsheb tau los nrau peb tug kwv tij Hmoob tau tag sim neej kiag hauv qab vaj tsheb na. Txaus ntshai tiag tiag na, tsis paub yuav hais li cas li na. Kuv coj nej saib sab pem txoj kev no seb txoj kev ncaj mus cas los nrau tau. Tsheb los nqam los sab nram no los mus na, cia li los npleem kiag no na xyov tus xov fwj tsaug zog thiaj li los lev no. Tus poj niam ua rau luam kiag ib tug neeg na, lub tsheb na. Txaus ntshai heev na. Tsis paub xyov yuav hais li cas no, kev ncaj li ncaj xwb xyov nws khiav li cas na. Npaum li thov txim, lawv cia li los muab lawv ntxuaj lawv tuag thiab pob qab pab tsheb xwb, tsis paub xyov yuav hais cas thiaj yog. Tam sim no ces tus neeg tuag ces tsis tau tshem tawm na. Xeem tuaj saib tso mam li tshem tawm na. Kub kiag tam sim no xwb na, tau kiag ces thaij kiag no xwb na. Pab nrog lawv tu siab thiab na. Cas txaus tu siab los kwv tij Hmoob. Lawv tias paub los tsis paub tuag ces zoo li no ntag na. Tsuas paub thaum nyob luag ntxhi tsis paub tias xyov lub sij hawm twg txog yus lub caij zoo li no na tsis paub. Peb ua neeg nyob nyob sib hlub thiaj li tsim nyog na. Qhov chaw tom no kiag na, qhov no na yog qhov lub tsheb los tom los mus, txoj kev los ncaj mus no muaj peev xwm los mus zij qhov no cia li los ncaj qha qhov no es tsis paub, cia li ncaj qha mus muab lawv npuj tod. Txoj kev no ncaj mus no es xyov los tsis poob lub pas ntses os, dhau plaws mus tod muab lawv roo tod, lawv ob peb leeg. Muaj ib co ntxhais tab sis mas lawv dhia hauv pas dej xwb. Nej saib na, tus neeg ces tseem pom sab ko taw tawm xwb. Neeg tseem muaj ib pab me nyuam twb yuav yug, tab sis mas cia li los zoo li no xwb. Tsis paub yuav ua cas li na. Tsis paub yuav ua cas li na. Xav tau tuaj saib, tam sim no ces tus neeg tag neeg txoj sia rau qhov no, thiaj li tsis tau loj tas, tsuas tau tham los mam li tshem tawm los mus na. Ntawm no lawv tus nais tsheb los kom tus nais tsheb mus muab lawv tus neeg tshem tawm na. Lawv chim heev, nws tus tsoo ces kom nws tus tshem lawv tus neeg tawm los mus ntag no na. Nais tsheb los txog los yeej ua tsis tau cas na, tsuas yog los zaum tib tug xob pw ntsia thiab na. Nyob Xeev Khuam. Tag kuv paub yuav hais cas rau lawv, lawv zaum tib pob ntsia tib tug cuag daim cao su thiab. Tsuas tau ncig mus los xwb thiab na. Tsuas coj nej saib no xwb, muaj dab tsi los kuv rov qab tso rau nej saib.